Peb ua neeg mas lawv na, nej xav paub hais tias tus poj niam twg nws xaim yuav zoo thiab nws yuav hlub nws tus txiv heev, es thiaj li kav nws, es nws thiaj ua tau nws lub neej luag tej laus hais tias ua lub neej ib txhiab kav ib txhia, ua lub neej ib ploog nto ntuj ib nqag nto ntsis no mas nej tsum mus xaiv cov siab ntev tshaj plaws, txawm tsis zoo nkauj tsis kav, yog siab ntev na. Tus neeg twg yog siab tsis ntev na, tsis tas yuav li, yus lub neej txog nrab xwb piam lawm. Xam mais tam sim no qhia rau nej, tsis zoo xam mais thaum cov laus es txiv neej muaj xiam tam sim no, poj niam muaj xiam. Nej sim xav zoo zoo tias tam sim no poj niam cov neej tsa yog tib co ntoo kaum mom cov pliaj xwb. Poj niam tsis yuav yus Hmoob cov